Vous voyez ce clavier? C'est clairement pas un clavier custom puisque c'est un clavier pré-build avec un design très spécial. Et vous allez voir, ce clavier va valoir vraiment le coup. Donc le clavier que vous voyez juste ici, c'est le Akko 3087. Mais du coup, on va se tester ça dans cette vidéo. Et puis voilà. Alors également, avant de commencer la vidéo, n'hésitez pas aussi à vous abonner à la chaîne si ce n'est pas déjà fait, puisque vous êtes énormément à regarder mes vidéos sans être abonné. Du coup voilà, ça permet toujours d'aider la chaîne. Et puis je vous souhaite une bonne vidéo. Alors du coup oui, la vidéo est sponsorisée par CDK Deals, mais pour les nouveaux qui ne connaîtraient pas encore le site, CDK Deals est une boutique sur laquelle vous pourrez acheter des clés pour des jeux, des logiciels et même des cartes cadeaux pour vraiment pas très cher. Alors nous on va s'attarder plutôt sur Windows 10 Pro puisqu'il n'est vendu ici qu'à 16€, ce qui n'est vraiment pas beaucoup. Donc il vous suffit maintenant de cliquer sur acheter maintenant et puis vous pourrez appliquer mon code promo XR20, ce qui fera que la clé ne coûtera plus que 13€, ce qui vous fait encore une réduction supplémentaire. Par la suite, vous devrez choisir le mode de paiement de votre choix et vous recevrez la clé sur votre compte. Pour finir, vous devrez vous rendre dans les paramètres de votre Windows et il manquera plus qu'à activer votre clé. Et voilà, bonne vidéo. La première chose que vous avez sans doute remarqué, c'est son design plutôt atypique, puisque contrairement à ce qu'on a l'habitude de voir sur des claviers pré-build, ici on aura un set de keycaps avec différentes couleurs et pas qu'une seule. Alors vous aimez ou vous aimez pas, moi en tout cas je suis ultra fan de son design qui est vraiment très rétro. Alors si jamais ce design ne vous plaît pas, sachez qu'en tout cas Akko propose énormément de designs sur leur clavier, comme par exemple le World Tour Tokyo qui possède le set de keycaps du même nom, qui est un set de keycaps pas mal recherché dans le domaine des claviers custom. Donc vous trouverez sûrement votre bonheur dans un de ces designs. Mais revenons plutôt au Steam Engine, puisque voilà, pour ceux qui savent pas encore, ma version du clavier c'est la version Steam Engine. Donc déjà au niveau du set de keycaps, donc on va avoir un style rétro comme je l'ai dit précédemment, un peu comme sur les anciens claviers avec des petites touches de orange. On nous fournit également des touches de remplacement si jamais vous voulez uniformiser un peu la couleur du clavier. Et en vrai, même sans les touches d'orange, le clavier il est quand même assez classe. Alors un très bon point, c'est que les keycaps seront faits en PBT et non en ABS, comme on a l'habitude de voir sur la quasi-totalité des claviers pré-build. Par contre pour les caractères on ne va pas avoir de double shot mais une simple impression par-dessus les touches. Mais c'est déjà assez compliqué de trouver un clavier déjà de base avec des touches en PBT. Mais en plus trouver du PBT plus du double shot, mais je vous dis bonne chance quoi. Pour ce qui est des switches, on est là sur des switches de chez Gateron, mais elles seront assez spéciales puisqu'elles seront orange. Mais si jamais vous voulez avoir un équivalent, on va dire dans les switches habituels, c'est exactement comme les switches brown puisqu'elles auront exactement les mêmes spécifications. Et bien sûr, ce seront des switches tactiles. Alors ces switches, vous les retrouvez uniquement chez Akko et pas d'autres vendeurs, puisque j'ai pu voir qu'en fait, ces switches sont faits en partenariat justement avec Akko. Alors je vais pas vous faire écouter tout de suite le sound test, mais plutôt vers la fin de la vidéo, puisqu'il y a quand même une bonne raison et pas que le watch time. Si vous voulez avoir un petit indice, pensez au clavier custom. Pour ce qui est de la case, elle est faite entièrement en plastique, mais sera quand même renforcée avec une plaque en métal pour rendre le tout bien rigide comme il faut. Et c'est vrai que même en forçant, le clavier il ne plie pas du tout. Au niveau du branchement, le câble sera déjà détachable et en plus en USB-C. Vous pourrez aussi le faire sortir par trois côtés, donc déjà au milieu, à gauche et à droite. Pour surélever le clavier, on va avoir trois positions. Déjà celle de base avec une très légère inclinaison, une seconde avec une moyenne et une troisième avec une inclinaison assez importante. Et pour bien maintenir le clavier en place, il y a en dessous 4 patins en gomme antidérapant. Alors il y a tout de même un point qui est assez dommage sur le clavier, c'est l'absence de rétroéclairage et ça quand même c'est assez dommage. Sachant quand même que le RGB vous fait gagner énormément d'FPS quoi. C'est faux.
Mais sachez qu'il est tout de même possible d'ajouter ses propres LED par soi-même, mais malheureusement on pourra mettre que des LED d'une seule couleur, donc pas de RGB. Et du coup moins de FPS. Mais également les keycaps ne seront pas translucides, du coup la lumière ne passera que sur les contours des touches. Bien évidemment j'ai voulu le faire, mais bien sûr, comme je suis tellement chanceux, au lieu de commander des LED de 3 mm, je n'ai commandé de 5. Et du coup ça fait que la LED est un peu trop grosse pour la touche. Mais bon, ça fonctionne, la lumière passe. Mais c'est pas trop possible de rajouter après la keycap quoi. Du coup j'étais obligé d'en recommander. Mais bon, voilà, la vidéo est en train d'être tournée, je pouvais pas attendre plus longtemps. Du coup je les aurai peut-être dans un mois encore quoi. Mais le pire, c'est que je me suis rendu compte de ça qu'au moment où je voulais souder les LED. Alors bon, je vous ai fait attendre pour le sound test, il y a une bonne raison pour ça et vous allez savoir maintenant. Ce que j'ai fait, c'est que j'ai tout simplement lube mes switches. Donc pour ceux qui savent pas ce que ça veut dire, bon déjà lube en anglais c'est lubrifier. Et ce que ça fait, c'est que ça donne un bruit justement ultra smooth et même un ressenti vraiment très agréable par rapport à des switches stock. Je pense qu'il y a quand même pas mal de monde qui ont déjà entendu voilà ces bruits de clavier où voilà on a l'impression d'entendre limite des coussins. Bon peut-être pas mais voilà c'est des bruits très agréables et j'ai vraiment voulu reproduire ça sur le clavier. Alors bon cette partie sera pas non plus un tutoriel pour comment on lube ses switches puisque ce sera juste en fait une timelapse avec de la musique. Mais si jamais vous voulez avoir un tutoriel complet pour comment lubrifier ses switches, eh bien n'hésitez pas à me dire ça dans les commentaires et en vrai je pense que ça peut être vraiment un bon sujet de vidéo. Du coup voilà, maintenant je vais vous laisser sur la timelapse et puis c'est parti.
Alors voilà, qu'est-ce que vous en pensez maintenant du bruit du clavier? Franchement, je trouve que le son est juste incroyable. Alors bon, j'ai pas mal galéré sur la soudure puisque c'était la première fois en fait que je faisais ça. Donc c'est pour ça que je vous ai pas vraiment montré les plans de la soudure. Du coup ça faisait que j'ai pas vraiment pu les dessouder. Mais j'ai eu quand même une technique puisque en fait j'ai pris tout simplement un petit morceau de plastique et j'ai pris le lube et je les ai tout simplement grattés on va dire. Et du coup ça donne à peu près le même résultat que les switches lube. Bon, c'est pas aussi bien, mais c'est déjà pas mal et c'est déjà bien mieux que les switches stock. Alors maintenant, au niveau du prix du clavier, il est vendu déjà sous deux versions. Donc il y a la version avec des switches Gateron et également la version avec des switches directement de chez ACO. Alors pour ce qui est des switches de chez Gateron, le prix du clavier est de 85 $, donc en équivalence en euros c'est 70 €. Et pour ce qui est de la version des switches ACO, elle est vendue à 75 $, donc 62 € environ. Donc en vrai au niveau du prix, c'est vraiment pas cher pour ce que c'est, puisqu'on a une qualité de fabrication qui est quand même énorme par rapport à beaucoup de claviers que j'ai déjà pu tester qui sont souvent à ce prix là. Alors bon, on n'a quand même pas le RGB sur le clavier, mais sachez qu'il y a quand même certaines versions justement de ce clavier là qui coûtent peut-être un peu plus cher, qui ont déjà des LED intégrés. En tout cas si jamais vous êtes tenté par le clavier, sachez que le lien sera bien évidemment dans la description. Merci également à ACO de m'avoir fourni le clavier. Moi en tout cas clairement pour l'instant je le garde en tant que clavier principal parce que en vrai je suis vraiment fan. Alors je dis clairement pas ça pour vous le faire vendre puisque c'est pas non plus un placement de produit, mais c'est juste pour vous dire que j'aime vraiment ce clavier quoi. Et donc voilà, la vidéo touche à sa fin. J'espère en tout cas qu'elle vous aura plu. Si c'est le cas, n'hésitez pas à mettre un petit pouce vers le haut, aussi à vous abonner à la chaîne si ce n'est pas déjà fait. Et puis voilà, sur ce, moi je vous dis à une prochaine vidéo. Allez ciao tout le monde, c'était XR.